Сентябрӗн 5-мӗшӗнче чӑваш кӑйкӑрӗн Андриян Николаевӑн ҫуралнӑ кунне палӑртрӑмӑр. Тӗп чыславсем иртсе кайрӗҫ пулин те ентешӗмӗре халалласа пуҫарнӑ ӗҫсем малалла тӑсӑлаҫҫӗ. Паян Чӑваш наци библиотекинче Валентина Иванова журналистӑн ҫӗнӗ кӗнекине пахаларӗҫ. Ҫавра сӗтел тавра ларса чӑваш ҫӗрӗнче ҫуралнӑ, тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ Андриян Николаев паттӑр пирки калаҫар-ха, тенӗн туйӑнать Валентина Ивановӑн ҫӗнӗ кӗнекине алла илсен. Репортаж стилӗпе усӑ курса ҫырнипе вӑл питӗ ҫӑмӑллӑн вуланать. Тӗрлӗ ҫӑлкуҫран материалсем пухса чӑваш кӑйкӑрӗн Шуршӑлти ачалӑх тапхӑрӗнчен пуҫласа ҫӑлтӑрлӑ хулари пурнӑҫа туллин сӑнлама тӑрӑшнӑ. Кӗнекене Андриян Григорьевичӑн ӗҫтешӗсен, юлташӗсен асаилӗвӗсемпе илемлетнӗ, сӑн ӳкерчӗксемпе пуянлатнӑ. Автор ҫак ӗҫпе темиҫе ҫул ытла ӗҫленӗ. Тӗрӗссипе каласан, пурнӑҫ тӑршшӗпех кӗнеке валли материал пухнӑ. Андриян Григорьевич йывӑрлӑхсене ҫӑмӑллӑн парӑнтарнӑ. Вӑл йӑлтах пӗтӗм ҫӗрте хӑй тӗллӗн хӑйне валли ҫул уҫнӑ. Пирӗн Чӑваш Ен паллӑ ҫыннисем кӗнеке ярӑмӗ ҫӗнӗ кӗнекепе пуянланчӗ. Андриян Николаев пурнӑҫӗпе унӑн паттӑрлӑхӗ ҫинчен каласа панӑ ҫак кӗнекере. Мӗншӗн-ха ҫак кӗнеке халь анчах тухрӗ? Эпир ӑна тахҫанах кӑларасшӑн пулнӑ. Анчах та нумайччен шырарӑмӑр автора. Вара пире Валентина Андреевна Иванова, паллӑ журналистка, ҫак кӗнекене ҫырса пама килӗшрӗ. Вӑл Андриян Николаева питӗ лайӑх пӗлнӗ, ҫӑлтӑр хулинче те нумай пулнӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов та ҫак кӗнекепе пӗрремӗш хут паллашсан Андриян паттӑрлӑхӗнчен, ҫынлӑхӗнчен тӗлӗннине палӑртрӗ. Хӑй ун патӗнче хӑнара пулнине те аса илчӗ. Ҫавӑн пекех ентешӗмӗрӗн ҫӑлтӑрлӑ ҫулӗпе утас тӗллевлӗ ҫамрӑксем те ҫӗнӗ кӗнекепе паллашма килнӗ. Вӗсем хӑйсен сӑвви-юрринче планетари уҫӑласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтнине пӗлтерчӗҫ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.